Omukama Kaboyo. Kaboyo Omukama akaheereza kurungi muno ensi enu yoona yamuramyaga, bamugonzaaga muno kandi na gavumenti ekagonza muno Omukama Kaboyo habwokuba akaba ari one of the most modern kings in Uganda kandi akaba nganjani muno na His Excellency the President. Garagara biki ebikuba nibibaho okubanza ekizina ky'Obukama kwa Tooro kirikwija kuba nikizinwa ha mikoro yoona. Ekizina ky'Obukama tikirikwija okuzinwa okuhika ababiito baraturangira kiki ekirikukurataho, n'oha arikwija kujuumura butwarane, kandi ekiro eki arijuumuriramu engoma, nikyo kiro ekizina kiryongera kizinirwemu. Tumanye ngu gavumenti eri enyima yaitu. So ningonza kusiima, okusiima kwona okwa hansi gavumenti ya Uganda hansi y'obwebembezi bwa His Excellency the President kuba omunywani omurungi, kuba omujwara kondo omurungi, kuba omukozi omurungi.